bueno, aquí nos fuimos a esta aventura por la cachoeira de Buracao. Hay que meterse, hay que meterse. Ya mejor lanzarse desde acá. Yo te lanzo desde acá, ¿no? Aí, Lu, vamos mergulhar assim. Dá pra pular. Longe. Ei! Ô, Alex! Oi. Aqui não, vem pra lá na frente, né? Vem lá. ¿Qué tal? Mas você não vai falar? ¡Wow! Espectacular. É incrível, não? Não funcionou a água hoje, eu não. Acho que entrou água. Bueno, vamos. Aquí estamos en la cachoeira de Buracao. Aquí estamos en la cachoeira de Buracao. Acá estamos tratando de meternos acá por este despeñadero increíble que exista esto, ¿eh? Ya. Bueno, aquí estamos aquí en la cachoeira de Buracao. Vamos a ver esta belleza de la naturaleza acá. Allá, allá.
hemos llegado acá a la cachoeira de Buracao. Diego, de aquí sí se puede llegar hasta la cachoeira, vamos. pero la fuerza de la corriente es muy fuerte. A direita. Ah, por la derecha. A água você vai. Perfecto. Vamos a hacer. Aquí filmando desde la cachoeira de Buracao. Qué belleza de sitio. Espectacular. Acá en Brasil. Aquí estamos en la cachoeira da Buracao, acá en Brasil. Se puede apreciar toda esta belleza natural, esta cascada impresionante en medio de ¿qué se puede decir? De despeñadero, una especie de un cañón que hay acá en Brasil. Yo estoy aquí disfrutando de esta belleza natural que hay acá en Brasil. Impresionante. Estamos en otra parte de la cachoeira de Buracao. Aquí se puede ver toda esta belleza natural de la cascada. Aquí se puede ver un pequeño arcoíris, además. Ver el despeñadero que está famoso acá de este cañón que hay para llegar acá a la cachoeira de Buracao. Espectacular. Por allá anda una princesa hermosa, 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 hermosa. Aquí estamos filmando. Aquí se puede ver un poco esta belleza natural que hay aquí en la cachoeira de Buracao. Impresionante, impresionante, definitivamente. Yo aquí estoy disfrutando de esta belleza natural. Paisajes increíbles que haya esto. Hay que verlo y vivirlo para creerlo. Impresionante.